Uma-kain 600 nia suku Kampung Alor risku ba moras dengue. Durante ne'e, Postu Administrativu Dom Aleixo mak rejista moras dengue aas liu, husi ne'e suku Kampung Alor aldeia 03 mós labarik sira maioria sofre moras dengue. Ho kazu sira-ne'e, xefe suku Kampung Alor Estela Aleixo hateten, durante ne'e nia suku la hein sirkulár husi autoridade munisípiu Dili mak hafoin hala'o limpeza jerál, maibé nia iha inisiativa rasik hodi organiza komunidade sira kada semana halo limpeza iha uma oin. Iha ne'e ha'u la presiza hein husi munisípiu, orientasaun husi munisípiu mai para atu limpeza jerál iha ne'e husi suku ne'e. Ha'u iha ne'e atividade sesta iha limpeza. Liuliu ba avizu ba komunidade sira ka loja na'in sira memang sira iha atividade fa'an sasán iha suku laran ne'e. Sira tenke limpeza sira-nia toko oin sira-ne'e, restaurante oin sira-ne'e, kios oin sira-ne'e, ida-idak limpeza di'ak no oin. Ne'ebé ami iha ne'e sesta-sesta halo limpeza hela. Komu ita atu dehan ne'e buat ida atu mosu, atu mosu ne'e, konsiénsia husi komunidade. Ita tenke iha ne'e saneamentu prepara hotu ona, munisípiu prepara hotu ona fatin lixu ne'e, para ita atu bá soe fo'er iha lixu. Maibé, konsiénsia husi komunidade la iha. Fatin lixu ne'e preparadu hotu ona. Mas mai tau de'it iha liur, tau de'it estrada, mas ne'e tau konforme sira-nia hakarak. Komunidade 600 ne'ebé mak risku ba moras dengue, tanba iha ne'ebá komunidade sira hela besik iha valeta. Ha'u ko'alia liuliu ba ha'u-nia suku, suku ida Kampung Alor ne'e, malária dengue sai maka'as mak iha aldeia ida 03 ne'e. Aldeia ida 03 ne'e maka malária dengue iha ne'ebá iha. 01, 2 la iha. Tanba ita haree ambiente ida iha ne'ebá. Ambiente ida iha ne'ebá ne'e, komunidade sira hela ne'ebá ne'e, ambiente ne'e mak ladún naran sira ba sira ida. Ne'e ha'u dehan ida ba Aitarak Laran ne'e. 03 ne'e. Ne'e 665 KK ne'e tempu badak. Sira hein de'it ona terus situasaun asina, akabou. Nah, ne'e tempu badak. Tanba, oke, teras obras ne'e foti dadus hotu ona. Sira hein de'it asina terus situasaun. Ne'ebé agora ha'u-nia komunidade sira hein hela. Wainhira orientasaun mai sira bá lori ona, husi obras lori ona terus situasaun mai asina, oke, prontu. Sira prepara para hamamuk fatin ne'e. Sira hatene sira montante, sira satisfás, oke, sira bele hamamuk fatin ne'e. Tanba ne'e tempu badak. Aldeia 03 tempu badak. Iha suku Kampung Alor iha aldeia tolu, ho populasaun besik 7000. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.